Ólína Ágústa Valdimarsdóttir. Ég spila númer 13. Ég spila kant eða miðju. Fótbolti er lífið. Að spila á stöðvar. Örgulega að þú veist spila boltanum. Örgulega ólausara. Harpa Þorsteins. Þegar við vorum að keppa móti Val í Íslandsmótinu út af því ég skoraði ekki eitt flott mark. Ég spila í Adidas Messi-skónum. Real Madrid. Til dæmis, þú veist, pizza og salat kannski. Uppáhaldslitur minn er blár. Já, frjálsar. Það besta við Stjörnuna er bara, þú veist, bara félagið, Stjörnuna. Markmið mitt í fótboltanum er að komast í meistaraflokk og verða Íslandsmeistari.